hei, mi tuang kandih khou sw kaguakmei patna bammei, crime lam khou dinclouna bammei, meic biumei dawmei lam khou dinclouna bammei, howtu howzangmei lam khou dinclouna bammei tabui thangc rui cho twmei ganv khou hei zauh kai khou rui ramh bam the taw ha. Mei tabui thangc rui chomei ganv khou drug zuanmei bam khou rui ramh bam pa the. Taw mi kummei khou kandih khou simei kaguay ta samlouna bammei tabui thangc cho tu the, university khou bam bam the, college khou bam the, school khou bam the. Sei hei school gut pi ganv khou, college gut pi ganv khou, university gut pi ganv khou mi tuang kandih hei tingkum million million kasing kading thaymei tuang lam khou dinclou the. Maansei hei kum khou rui pat tuang dai twbi ganv khou Ravguangc rui damclou tuang e twna dinclou dat mak khe. Maansei hei zauc khou rui guan pat tuang de twmei hei taw dinc kauna bam bammei tuang, rey nungc rui dinc guangna bammei tuang the. Aniu church khou rui Ravguangc rui damclou tuang e, Eden pi guan khou Adam le Eve twmei ta Ravguangc rui damclou e. Mi tuang pary guay le twna taw hei alau nunc athung khiamna bam bammei khou hei alau nunc kakai khou Sunday school khou guang lana, kakai khou guang lana kapui kapu rui racloumei Bible pary di king, school dang pat datmei ganv khou early man tuang pary king dat, Stone Age ganv khou tuang pary king dat twna kalung khou adaw bammei tuang ningting tuang ri ti ha. Asei hei zay tunloumei ti thu aniu tuang kandih khou crime tu bu kani de, corruption tu bu kani de, howtu howzangmei thu kanganv thay makna guang kani de. Mi kaguay ta kasiam khou ti thu sei hei Sunday school tuang ministry ta hei importance lan kena. Mi tuang ministry ta importance la nimei ha, church tuang pastor, deacon guay rui ramhmei thukmei thu, thukliangmei thu puipu swmei aniu asei thay dat khang kage nai. Taw thu Sunday school tuang ministry ha aniu guay sei hei mi tuang ministry khou kazauh lana taguna bammei guay hei alau kasiamhmei ministry twna kaganv akhat khou thu Robert ganv khou zauna bam khwan e. Taw 2025 guangmei guay thu, 21st century khou thu taw Sunday school ministry hei alauna ta kasiamhmei ministry ram khe. Sunday school ministry hei puipu kasiamh dat nimei tuang ministry di the. Na hei gay khou tu thu kapui kapu ta kasiamh mak nuh mak khe. Hei zaeng ruina Sunday school tuang leaders nunc, oja nunc, pastor, deacon khou rui thau lana taw thu ngana kasiamh khou tu thu kapui kapu ta kasiamh mak nuh mak khe twna kapui kapu nunc khou training tii kadat dat nimei tuang kaganv tei taw hei aniu khou bam bam e. Sunday school hei ngana thiammei nunc khou Bible pary raclou, lu chamlou, alam chadalou lana ganloumei tuang ministry ta ram mak khe. Mi tuang ministry hei adih thuk cho, nang na hei tabui tuang lulung khou bam bam bo twmei ha puipu khou taw thu cham dat nimei tuang ganv tei guang the twmei ha aniu meic guayna thay khang kage nai. Sei hei aniu Sunday school khou sw bammei oja nunc taeng khou guang lana thowkumhmei puipu tei ana kum bo twna guang thanlou bam twm nai tu ni. Ana tuang ravchap tuang panty kum bam bo, Bible tuang knowledge kum bam bo, rav kalummei thiak kum bam bo, katuang bumaengc panty kum bo, ana lam khou nungai zing pum nang zauna bammei khou ana tuang character khou tabui tuang kalai khang kage nai bo, ana tuang lulung zauc lana anei khou motivate sw nuhmei tuang nangniw rui asaekc salou khang kage nai bo. Mi na gay khou ti thu puipu swmei nang kum o de twna suggest swlou ni tuang nai bo twna guang than nimei tuang kaganv tei taw dingna bammei khou ha aniu rui na mi tuang ministry tei hei alau nunc tuang ministry de twna tamloumei ha daic liangmei, suai liangmei khat sw bam e twmei sa aniu thangc dingna bammei tuang e. Sunday school oja guay le twna kadata orientation khou kariu pi ganv khou ai rana bammei tuang e. Ngana hei swsina Sunday school khou swsi kan e tu the, mi na hei swsi lang e, latliam e twna sw. Ngana hei lat sa mak nga rey reyna dungc bam e tu the, latpiu the twna salou twmei na ti taw thu nuh dat mak khe. Kaniw ti hei psychological study sw kage nai the. Alau nunc hei di swsi bammei laeng bammei kum tana kakai thangc attention phang mak ma, kakai thangc kapui kapu tuang zianmei ta laatow mak pi ganv khou hei katuang oja rui na kazanhna sini kaw patna kata kadatloumei lani la pi zaeng khou rui na attention draw sw khang kamei bam e twmei thay khang katuang presence tei meic guayna khou lian ni pi zaeng khou rui na sw bam tuang cho twmei hei taw kakhan ge na. Rey reyna dungc bammei tuang angana hei latpiumei ramh mak nga kalung thangc kamei hei sexual abuse khou kapouc rui na ramhmei tei, kapulau rui na ramhmei tei, kanei rui na mi na ti hei kapui kapu thay mak khou boulan nimei thiak khou kathiak kariak sw bam ti pi zaeng khou rui na kamei mi khou rui na phak pat dat ngam mak nga rey reyna bam bammei na lan cho twmei taw study sw kage nai the. Kakai thangc kata torture sw bam tani, kata rai bam tani, kapui kapu tuang treatment ni gay ta mak ni, kana hu khou kanow le kaganv ni agay ra bam pi ganv khou mi kummei tuang broken family khou guangmei alau nunc hei ravkai khou Sunday school khou guangna rey reyna dungcna bam bammei hei latpiumei ramh mak nga kalung thangc nai bammei tuang crisis ta nganvna phu pat lana taw thu cham nimei tuang kaganv ti guang. Mei kummei tuang ministry dai kamei tuang ministry tei ha sei hei church rui na thiam liangmei khang kakhatlouna bam hei puipu guay rui na mi ti hei ramh kabah maekmei suti dada khou na VBS sw suti dada khou na heikummei tuang program swna bammei tuang ministry khang consider swna bammei hei suai e. Sei aniu meic guayna mi hei thay kage na.